Sesiya izwi lenkosi umama Funi egameni lenkosi uJesu. Enkosi Thixo wethu, enkosi Jehova, enkosi, enkosi, enkosi mangaliso, enkosi, enkosi dwala laphakade, enkosi, nkosi nkazimulo, enkosi. Ekuseni Thixo wethu siyabonga. Nkulunkulu wethu onamandla. Ekuseni uzuko lungolwakho. Yeyakho imbeko Thixo wethu. Simbonanga Thixo njengawe. Yasimangalisa imihla namalanga. Siyabonga ekuseni Moya oyingcwele. Siyabonga Thixo wethu. Hallelujah. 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 Lungile Thixo onamandla. Ulungile, ulungile, ulungile. Ekuseni sibonga icala lakho naphakade. Hallelujah. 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 Ngcwele. Ungcwele. Ungcwele. Ungcwele Thixo. Yazukiseka. Yazukiseka. Isimo sesingavumi kodwa iyababazeka. Iyababazeka. Enkosi Thixo. Enkosi. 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 Hlala kuwe. Kulungile. Kulungile. Hlala kuwe. Ah, siyabonga mina. Siyabonga. Thando lwakho. Thixo namandla. Uyinkosi. Uyinkosi yamakhosi. Ndaba yakho iyakuthobela. Ah! Ah! Bayethe Nkulunkulu. Bayethe. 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 Hayi, ah. Kuningi. Hayi, hayi, hayi. Siyabonga tata wethu. Siyabonga. Siyabonga mzali. Siyabonga ukuhlala kuwe. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Bhekani kuJesu ngumholi ke nophiwa amandla nguye ngake uJesu unathi ngomoya la kepha ke nalena sizobonga yebo bakithi yebo bakithi liyaduma izulu. Izulu liyene. uJesu fanele ufanele adunyiswa adunyiswa yebo bakithi. Yaduma izulu, yaduma izulu. uJesu fanele ubukhosi adunyiswa. Hallelujah. Eyami nawe seyiphelile, haleluya. Sonikela kumama wethu, umama umpostile, sisama ngezinyawo egameni lenkosi Yesu. Kukhona umhlabelelo othi uyabathola bakhe, uyabahola endleleni, uyabathola bakhe. Uyabahola uJesu, uyabahola uJesu, uyabathola bakhe. Ameni. Amen. Siyabulisa ke bathandekayo egameni likaKristu Yesu. Haleluya. Sibulisa utata abakhona namhlanje phakathi kwethu. Happy Father's Day to all the fathers and to all the father figures ezikhona egameni likaYesu. Haleluya. Abibingumama ngekudala ndime ngenyawo ndiqhwaba ngesethini nesethini. Yes. Nabo bephakamo tata, nabo. Eh, njalo. Ah. Abakhona baphelelanga abanye abekho. Kodwa ke bakhona tata abanye bakhona amen. So asikwazi uba sivele sithule ngezifa bakho. Amen. Greetings ke kwibandla likaYesu. Haleluya. Egameni likaYesu mama bonke. Ootata ke besendibabulisile intombi egameni likaKristu Yesu. I'm always beautiful, thank you. Egameni likaYesu, amen. Ndibulise ke i-teenagers naso Sunday school egameni likaKristu Yesu. Hallelujah. Alethi kanje ibandla lenkosi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Egameni likaKristu Yesu. Bulisa umntaka Damasi. Ekhona phakathi kwethu. Hallelujah. Ngiyabonga uThixo ukuba avule ithuba lokuthi aze. Dala ndimbona ke mna. Mna niyaxaka ke ukunigqibela kudala. Egameni likaKristu Yesu. I thank God. Awunikeze isibindi namandla okuphakama aze ebukhoneni benkosi. That is very important. Hallelujah. Usathane uyambamba umuntu, ambambe ade angakwazi kwa uzokufika ebantwaneni bakaThixo. Amen. But we thank God. Hallelujah. We thank God of restoration. Hallelujah. Our God is God of restoration. He is busy ngokuThixo restoring ibandla. Hallelujah. He is trying by all means uNkulunkulu to restore ibandla lakhe. Hallelujah. That is our, okay, that is my everyday prayer ukuthi singahambi noThixo ongenzi into, but sihambe noThixo owenza izinto, ohamba afikelele ekupheleni kwamandla wethu. Hallelujah. Ohamba adlule ekupheleni kwamandla wethu, adabule ngapha kokuqonda, enze umsebenzi omkhulu esingangeke kwathina singabantu siphile enyameni sikwazi ukuwenza, ngoba umphefumulo womntu ngokaThixo. Thixo owulondayo, Thixo ucekelelayo umphefumulo womntu, Thixo ongasincamiyo, ongakuncamiyo nawe songenzi kakuhle nawe, angakuncami uThixo. Ekuseni nje ngihlele kuyaphakama, haleluya, ukuthi uThixo unenjongo ngomntu. Haleluya. UThixo unenjongo. He doesn't care isimo somntu. He doesn't care imeko okanye i-circumstances umntu akuzo. Akanandaba uThixo nokuthi wena xa uzijongile ubona ukuthi hayi man, andifanele ukubizwa ngonyana waThixo. Haleluya. But he is God ohamba nomntu oyongena naye engcwabeni. UnguThixo osithwalayo bathandekayo, singenamandla mani. Sesingenamandla. Sisindisiwe but ubona ukuthi awusenamandla. But ubona uphakama, ubona unxiba, ubona uhlamba ulungiselela ukuya enkonzweni. That time awunamandla. Loo nto nje yodwa ibonisa ubukhulu nobungangamsha bukaThixo wethu. Ukuthi unguThixo omlandelelayo umntu uyasinonelela. Haleluya. Ulungile ke bathandekayo uThixo wethu ekuseni. Sesikhona ebukhoneni bakhe ulungile. Ulungile. Nawe uba umqondi ulungile. Nawe wena osamva ngabanye abantu mhlawumbi awukaboni into okanye awukaboniswa nto kodwa khawuhambe ngento ethi ulungile uThixo noba ungekaboni into anga engathi ayenzeki but khawuhambe nelo lizwi mani ema mhlawumbi angade alunge nakuwe uThixo. Unelungeko yam impilo eba mhlawumbi nakuwe ngathi abuyalunga. Ulungile uJehova. Haleluya. Ulungile uThixo. Noma ungabheka ezweni, ubheke nje emhlabeni wonke. Ujonge Ewe, zikhona izinto ezingathi zibukeka ngathi ngothixwana. Zikhona izinto ezingathi zibukeka ngathi zingcono. Haleluya. Zikhona into eziqwayitiweyo ezibukeka ngathi zibhetele. Kodwa ulungile uThixo wethu. Ulungile. Akhona amakhosana ngathi abukeka ngathi ayenza. Ongangathi ungawazama kodwa yeyodwa inkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi yedlula ukuqonda komntu. Haleluya. Akhona kodwa umahluko uyaphelelwa bathandekayo. Amakhosana asemhlabeni ayaphelelwa. Amathemba omhlaba ayaphelelwa kodwa inkosi yethu inkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi. Inkosi yamakhosi. Inkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi ikumkani yakumkani zonke ezikhona ezongamileyo. Ikumkani zonke zobumnyama ziyakhothama phambi kwenkosi yethu. Amagqirha onke ayakhothama phambi kwenkosi yethu. Hlobo luni lomntu olunyanzelwa yimimoya yonke? Mhlaba wonke uyaguqa phambi kwenkosi yethu. Loo nto yodwa iyaxela ukuthi inkosi yamakhosi. Inkosi yamakhosi uhamba adlule aqondeni kwakhe ngoba liphezulu abazi uthi Davide Yehova wena undigocagocile kanye uyakwazi ukuhlala wasisuka lwami apho khona uqondene nendlela zam ngoba uYehova Yehova Yehova wethu Yehova Haleluya athi Davide Yehova ungumalusi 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 wami angumalusi nje wezimvu kodwa ungumalusi wami ungumalusi wami Ingaba ngihamba emfuleni waphezulu ufa andoyilika ngoba wami nguYehova umalusi wami. Uyehova umalusi wethu. Uyehova umalusi wethu. Uyehova. Uyehova umalusi. Uyehova. Hallelujah. Ungumalusi. Ungumalusi Yehova. Haleluya. Ethi andoyiki into. Yeah. Umhlabeleli mandinawe. Oh, siphelelisiwe kuye bathandekayo ekuseni. Oh, siphelelisiwe kuye. Siphelelisiwe kuye, sinako kuye koneleyo kodwa siphelele. Sisuke sanaka kuye kodwa sinalo enye ithemba. Ngaphandle kwale, ulithemba labakholwayo, ukumangalisa impilo yethu, ukuthi wafa ngesimo. Yes, God can sing. He is God. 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 UnguThixo. UnguThixo. It is le esiqeda kuRoma chapter 8 verse 37 to 39. Siyafuna kwiBhayibhile engiyiphatheyo. Ithi in all these things we are more than conquerors through him. He loved us. Nothing shall be able to separate us from the love of God. Hallelujah. Kukhona enye into engasisusa ethandweni lakhe. Hallelujah. Iphizwi lenkosi ingabe zimbandezelo yini na? Ezingasisusa ethandweni lakhe. Ithi ngabe zinhlupheko ukufa yini na? Ithi ngabe anakanye akukho kungasusa ethandweni lakhe ngoba sesasiyena ngcono sehleli kuye akukho kunye esikwaziyo sikwaziyena iphezulu lenkosi ikhethe kwazibona njengathebeni ngaphandle kwalowo ngaphandle kwakhe bathandeka isikhathi kwasinanye kodwa masazi yena afumaneke kuye masazi yena ulilo masazi yena ngoba uma sazi yena noma kutheni ngapha nangapha kodwa sihleli asazi yena asazi yena asazi yena bengcela ekuseni encokola ngoba ukwazi kuye abantu bakaThixo ungevanga ukuthi umnikazi wabo uthini noma inhliziyo zaphukile noma uyalila kodwa yazi yena yazi yena mangcwele ngisobela andibonisa inhliziyo zamakholwa ezaphukileyo haleluya kodwa iphishwe lenkosi masikhethe nazi yena masazi yena masazi yena umnikazi wezinto zonke masazi yena umahluleli ngoba uhamba angenapho singakwazi ungena khona alungise izinto esingakwazi ukuzilungisa ngoba ungumahluleli haleluya ungumahluleli indoda yakudala insimbi ehlazile insimbi uma kungena yena isimo sonke siyatshintsha akwenzeki uthixo wakhe ongena kufana akwenzeki angene kufana kodwa xa kungena yena kumele kubekho umahluko kumele kucace ukuthi kungenile haleluya kumele kucace bathandekayo kumele kucace xa kungena uJehova haleluya kumele kucace haleluya. Izwi lenkosi likaKosha egameni likaKristu Yesu. Haleluya. Uyasa. Shanawase. Ngicela undibahasana makhosha. Abakata. Uyabakhosha. Kunelizwi lenkosi. Ufunda incwadi yemboniso 46 liyakhasana ma Ngicele 46 verse 1. Hallelujah. Verse 1. Ebonisa 46 verse 1. Verse 1. Ushabamanye. UThixo ulihlathi abayena. Satabane. Ngexesha lenkathazo ngexesha lenkathazo oluhlala lulungile. Ngakho asiyikho nokuba ihlathi lingazamazama nokuba iintaba zingaphantsi zisile. Hayi amanzi alangatha gqume alaphuza amakhwebu. Iintaba zaqazeliswe kukulaphuza kwawo. Kukho umlambo ukusivuyisela Esinika olwaphezu kwawe. UThixo azivuwa kuso. Ukuze sitshabalale. Kuba yena usinceda Izizwe ziyaphithizela. Izikumkani ziyaphuma. Nakuhlangabele. Jesus. Sivile Nkosi. Ngamazwi kaDavide angawuthandekayo. Davide apha. Haleluya. Ithi pha phezulu umhobe wonyana bakwaKora. Liculwa oh bakwaKora iculo. Liculwa ngathi lenye lithi amantombazana. Nyana bakaKora. Ithi uThixo 46 verse 1. UThixo ulihlathi nenqaba yethu. Ngexesha lenkathazo uluncedo oluhlala lulungile. Ngoko ke asoyiki lutho. Nokuba ihlabathi lingazamazama. Nokuba iintaba zingaphoswa enzulwini yolwandle. Kodwa uThixo ulihlathi lethu. Nokuba iintaba zingancibilika, nokuba iintaba zingafika. Kodwa ilihlathi lethu uThixo yinqaba yethu kuko konke. Uzohlalelele sawuphephela kuye. Uluncedo lwethu Thixo abathandekayo. Alukho uncedo lwethu ababini. Kodwa uncedo lwethu lufumaneka kuye. Haleluya. Lufumaneka kuye uncedo lwethu. Uthi verse 2. Ngoko ke asoyiki lutho. Nokuba ihlabathi lingazamazama. Haleluya. Nokuba iintaba zingaphoswa enzulwini yolwandle. Ithi hayi amanzi alo akade agqume alephuza amagwebu. Iintaba zingcangcazeliswa kukuphulaphula kwawo. Ithi kukho umlambo omsinga isivusayo isixeko sikaThixo. Esilikhaya elingcwele likaphezu konke. UThixo uthe apho kuso, ngoko ke asinakuze sitshabalale. Angekho sitshabalale ngoba uThixo uthe sithi phakathi kwethu. Ngaba sesifika iimpala zobumnyama zizatshabalalisa, kodwa noko asingekhe side sitshabalale ngoba uphezu konke uphakathi kwethu. Glory to Jesus. Bekubumeko sifika kodwa ngekho noko sisitshabalalise ngoba uphezu konke uphakathi kwethu. Haleluya. Uphakathi kwethu phezu konke. Uphezu konke uphakathi kwethu bandla. Haleluya. Ngabafika amadoda sizama ukugqugqisa nabintaba sizama ukugrafa siqaphi besigwine kwathandako sifike ngaphe sifike lethu uphezu konke uphakathi kwethu. Haleluya. Phakathi kwethu phezu konke. Phakathi kwethu amncebeshe phakathi kwethu phezu konke. Phakathi kwethu Yehova. Uphakathi kwethu. Uphakathi kwethu. Phakathi kwethu Mamthinga. Uphezu konke. Uphezu konke. Uphezu kwento zonke. Uphakathi kwethu. It means akukho simo esingafika phakathi kwethu senze ukuthi sishabalale ngoba sasekhona ophezu konke. Haleluya. Sekhona phezu konke zonke. Sekhona uJehova phezu konke. Haleluya. Phezu konke. Sekhona. Haleluya. Ngoba uma sefikile utshintsha amagiya, abantu baxakwe nguwe, abantu baxakwe nguwe, baxakwe nguwe, abantu bangazi uba ungamenze ngakwenze njani, kanti naye akasazazi kuba nguphezu konke ohleliyo phezu kwakhe, ohleliyo phakathi kwakhe. Haleluya! Bathi noma ziphitshile intolo ngobusuku ziqondene nawe, kodwa zifike ziphindeke ziphangela ngaphi le mntu size kuye ngoba saboni yena, kodwa sibone phezu kwakhe ukhona yena, kodwa kusafeli asisaboni yena, kodwa sibone ngapha kwakhe uphezu konke. Haleluya! Uphethile kwasamlilo amathatha ayavalelwa asemlilweni edikela ezikeni lomlilo. Haleluya! Athi kuthi izwi lakho kungaqhubeka pha, ithi ekuqhubekeleni babona sekhona wesine, naba ngisho bamangala uba uvelaphi wesine, besingene sibathathu, owesine ungenephi? Kanti madoda sekungenile uphezu konke, sephakathi kwabo. Haleluya! Kanti sekungena yena, bamangala abantu ukuthi besilala naye izolo lohlobo, namhlanje kuyasa ulolunye uhlobo, kanti hayi, ukhona indoda yesibili engenileyo phakathi kwakhe phezu konke. Igama lakhe nguYesu, igama lakhe nguYesu, igama lakhe nguYesu. Uyangena esimeni uYesu, babumbike, uyangena uYesu esimeni. Eyi, akushina yedwa madoda, akushina yedwa uYesu esimeni. Ubangalamaza yeye awuseva buhlungu uba ndenze njani, kanti uYesu ushina yedwa esimeni sakho, ubeka isimo sakho apha, ushina yedwa ngoba unguphezu kwento zonke. Glory to Jesus. Asimelanga ukuxhalaba ngoba uphezu konke, uphakathi kwethu. Asimelanga ukweyika izimo ngoba uphezu konke, uphakathi kwethu. Ithi-ke ngokuzwi leNkosi, ithi uThixo uthe zinzi apho kuso eso sixeko. Ngoko ke asinakuze sitshabalale kuba yena usinceda kwasekuseni. Ithi verse 6, izizwe ziyaphithizela, izikumkani ziyabhukuqa, ziyabhukuqa lakuhlokoma ilizwi lakhe, ihlabathi litsho linyibilike njengokufika kwezwi lakhe. Yonke into iyanyakaza ngokufika nje kwezwi lakhe. Ilizwi lakho ihlabathi liyanyibilika uma kufika izwi lakhe. Haleluya! Iimeko zonke zethu esikuzo, uma kufikile ilizwi likaYesu, zifika zinyibilike ngoba kuhlangene umntu wahlangana noYesu. Imeko yakhe yakudala ayibuyisisane nakuqala. UnguThixo akhulula izimo, abathandekayo. UnguThixo akhulula izimo. Njengokumele zimali. UnguThixo oguqula izimo. UnguThixo oguqula izimo. Uyaziguqula izimo uThixo. Uyaziguqula into eguqula umuzi, uyaziguqula. Kuthi ngoba kulolu hlobo uThixo afike atshintshe afeze uhlobo, athi uhlabela yingu mabalabala, namhlanje uvela ngomnye umbala, ngomnye ziveze ngomnye umbala. Xa saqala ukuthi yeyi, ndiyamazi nje, atshintshe uThixo wethu avele ngenye ibala ngoba unguThixo ongagqibekiyo. Iphezulu lenkosi sisiqalo, isisiphelo. UThixo akakwazi uyiqala into angayigqibi, ayiqalileyo uyayigqiba. Hallelujah. Ndive heavy hearts. Ndive inhliziyo esindayo. Kodwa namhlanje mina uThixo ubhalele kuwe. Ubhalele kuwe uThixo namhlanje mina. UnguThixo oguqulayo. UnguThixo oguqulayo. UnguThixo oguqulayo. Ngaye siyamuva simuva naye ngoba unguThixo ongahlala endaweni enye. Izilongo zikhona ndawo zonke ngamaxesha onke. UnguThixo otshintshayo imeko yomntu ayenze ntsha. UnguThixo otshintsha indlela yomntu ayenze ntsha. Haleluya. Njengokumeleza kwakho zintanda ukuba nihlale eqabeni lukaThixo azabuye Yesu. Haleluya. Hlala eqabeni lukaThixo kuzobuya Yesu. Ihlale exolweni lukaThixo aze uYesu abuye. Hlala exolweni aze uYesu abuye. Haleluya. Ezibekwa kwazixolela hlala exolweni aze abuye uYesu. Ngoba kunemeko ongakwazi uzixolela kodwa hlala exolweni aze abuye uYesu. Kunezimo wazixelela ukuzifazi izixolele kodwa hlala apha exolweni lakhe aze abuye uYesu. Kunezimo wazicabayo kodwa hlala exolweni aze abuye uYesu. Sekuseduze, sekuseduze. Hlala ekhuleni lukaThixo. Hlala. Ngoba ngekho ukwazi uhamba indlela ungahlelanga enkolweni yakhe. Haleluya. Thizile kwezipha kwizityhilelo. Eloko xa liphela izityhilelo. Uthixo lenkosi mahlale phezu kwenu. Xolo lukaThixo mahlale phezu kwenu. Each and every day xa kuvala inkonzo. Uthawula ufefe lenkosi yethu Yesu. Thanda lukaThixo nobudlelwane bomoya oyingcwele mabuhlale futhi bukhona phakathi kwenu ezimoyeni nkosi Yesu. Siyazi imihla namalanga ukuthi alwabo ufefe lenkosi Yesu. Alwabo ufefe lenkosi yethu Yesu. Lokuhlala phakathi kwebandla. Luphumle phakathi kwenu. Yesu inkosi Yesu. Isengathi ibandla la. Sizophuma namhlanje silungisiwe. Akukho nanye ezophuma engalungiswanga. Sizophuma silungisiwe. Ngokuba ingcwele ihambela kwizazela zethu. Uhambela kwizazela zethu noNgcwele. Haleluya. Sizophuma silungisiwe. Sizophuma silungile. Izincwadi eziphilayo phambi kwabakwazi ufefe. Ethi lowo unendlebe zokuva makalive ilizwi likaThixo. Unendlebe makalive ilizwi likaThixo. Haleluya. Sizophuma sibangile. Haleluya. Sizophuma siqondisiwe. Isazela sakho saziwa nguwe. Kodwa sizamemezela ukuthi aluhamba usasele kwafesi. Ungahlala hlala phakathi kwethu. Asabe Yesu. Haleluya. Lithi silinde ngayo ukubuya kwakhe ngoba katshintshanga uYesu yes. Kwathi bani nabani mabahlale eqolweni lakhe. Hlala eqolweni likaYesu. Hlala eqolweni likaYesu. Haleluya. Hlala eqolweni lukaYesu. Hlala eqolweni lukaYesu. Hlala eqolweni lukaYesu. Ungaphoswa lilifa lasezulwini. Ungaphoswa ngalo. Hlala eqolweni. Ngoba emhlabeni sisemzameni. Ubani nobani semzameni. We are running a race emhlabeni. We need to conquer the race leyo. Kodwa mahlale eluxolweni lukaYesu. Yebo, kodwa ngithetha nawe. Sibe nesazela sethu. Bambi bazawuthi izinto zam azilungi, ubomi bam bumile, izinto zam azihambeli phambili. Xa ndiqala kuyachitheka, xa ndilungisa ngapha kuyakekela. Hlala eluxolweni, hlala eluxolweni. Haleluya. Ndiphatha ngapha kulungi, akho nto yenzekayo emzini, ukudla ndikhupha ishumi ndiyanikela ndenza bonke, kodwa isimo sam sinjalo. Hlala eluxolweni, hlala eluxolweni. Yes, haleluya. Bongcwele uzisenza uxolo, bazalwane bahlale eluxolweni, hlale eluxolweni. Noba kungancibilika intaba, kudilika amadwala, kuqephuka amadwala, kuthini, uphezu konke phakathi kwethu. Kodwa thina masihlale eluxolweni, sihlale mamngcibeshe eluxolweni, masihlale eluxolweni, umtsinga masihlale eluxolweni. Ndiyeva ukuncothela nabantu abaninzi, hlale eluxolweni, sihlale eluxolweni. Sizwe lenkosi masingabi ngabo abaphulaphuli belizwi lakhe, sawugqiba sihlale singalenzi. Inkonzo ihleli ekwenzeni, inkonzo isekwenzeni, ayikho sekucikozeni, ayikho sekwazini amazwi, ayikho kuyo yonke enye indodana, kodwa ihlele kwenzeni, ihlele kwenzeni inkonzo iyenziwa, iyenziwa. Uxolele naba bakuhluphayo, uxolele naba bakwenza into ongayazi, uxolele naba ngabawenu, uxolele yonke into, uxole ube ne-peace of mind. Xola. Mangcolo uzisa healing namhlanje, but xola, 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 forgive. Mangcolo uyabaza abazali ba baphila kakuhle, baphila ubungcwele, abadli isono, kodwa uSathana ubaqhusheke ngesono songabi naxolo, ungabi naxolo. Haleluya. Yehova ungigocagocile, yakwazi ukuhlala kwami nokusuka kwami. Haleluya. Cela siphakamene. Yehova ungigocagocile.